Babe, which rice be this one? Is this Tida? Ah, this rice bad o. Kai, oye me, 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 me. This rice too bad, abeg. Kai. My head of fish dey here. You try, get level. No dey throw away head of fish o. No be head of fish you take grow. Head of fish na we take grow. Eh? Why we all cut fish throw away the head? For what? See the head of fish here. See am? Huh? Throw away wetin? Na food be man. Vegetable and stew with rice, better basmati rice. Me, I want more rice, so rice no reach anywhere. Dem don finish that one. Abeg, finish that one. Bring rice, come for me. You see my ask that one. Make I finish one first. Finish it first. Man, this rice and stew combination na bad one. Vegetable. Mad. For Nigeria, I no dey get time eat like this o. Oh. Try to enjoy o. No go use stress kill yourself o. goat meat na scam o. Una wey dey sell UK, una wey dey sell goat meat for this UK, una fear God o. Una fear God o. You just buy goat meat everywhere, bone, bone, bone. Ah, ah. Some people say this part is not mature. Eh? Oh, maturity help. Abeg, where people wey mature for dey see free accommodation for this UK? Where people wey mature for dey see free food? Abeg o. Haba, you go UK, you go dey be like small pikin. Where people dey behave like adult for dey see free food for this UK? I wan go. You say, don't talk while eating. Eh? Since when? Nigeria, I dey eat rice like that o. I dey eat rice like that, but here now. I put more rice. Leave her, leave her. Why you talking to her? Okay, okay, go, go. Okay. Okay, don't do that. Go. Okay, take. Yeah, come and take, take, okay. Come and take last, last. Take last, last. We'll stop that. Okay, take. Okay. Ah! Problem no dey finish, try dey enjoy. Sweet bone. Abeg, where dem dey see full goat buy for this UK? I need full goat. When we don eat, you know what? You no give am. And if I dey see full goat meat, just slaughter am. But the goat meat wey dey, don dey see the back. I mean the skin, no be skin dey sweet for goat meat. Bone, bone. Me, I no go carry another chicken for side stew. I no get time. Man, this vegetable bad o. This stew, the combination bad. Na food be man. If I go sleep. Croaker fish, very fresh. E be like dem dey ship come UK, but dem dey carry come give una for Africa. But this one too fresh. This one no get preservative. Abi una go call police because why I still dey eat? Una let people dey comment, make dem dey comment. I need their negative comments sef. You know, some people dey live life of sadness. They are always sad. They wanna work bedroom. They always sad. They always this abroad, eh? You no dey come out, you no dey talk. Work, stress, and depression go finish you. We no dey use cup. We drink from the barrel. Yeah. Sparkling Aquaville sparkling spring water. So, you digest your food sharp, sharp. No be your regular water, no be your normal water be so. So you are bad. No worry, money wey carry come from Nigeria go soon finish. Make e finish. Just because I dey eat, people dey beef, e dey vex. Why I go marry caterer? I no go dey eat every day. Abi dem wan report me give FBI. That mental patient wey dey America, wey dey stay back of curtain. He's a small boy. I no fit mention his name again. Make dem use his life and his page dey promote me. Mental patient. Old man, almost 60 years, dey stay back for court, dey fool himself. Unfair. Yeah, so the way I dey beg, I dey eat. You know the way I dey beg, and this water, no be just the kind water we dey drink. Digestion, oga. I never enter the head of fish o, I go chop last. My oku, my husband say, all this fish wey you dey buy, when the head, just dey cut am throway. I say, eh? Cut which head throway? Head of fish wey take grow. As a senior son, na me dem dey give head of fish. So why you dey cut am throway? So because I don grow now, I don get small thing, I come dey say head of fish no join again, eh? So no throway head of fish again for this house o. Head of fish no dey. Na head of fish help me take know that time say I be senior for house, 'cause mama dey keep my head of fish away from me. Dem go come cut center, cut the tail, give my younger ones make dem share. Dem come share am. Me na the head. So sometimes if mama even give me fish, make I cut, I make sure say I cut some flesh follow the head. Omodio level. You must near the bone. Huh? Coca bone, if you no chew am well, you must very careful when you are chewing coca bone. If not, you go chook your gum. I don belle full. I no go pack plenty food join again. Some people jealous me. Some people jealous me. Some people jealous me because I am in UK. I will not mind them. I will not mind them. I will not mind them because they are mugu. They be mugu. Some people jealous me. Some people jealous me. Some people jealous me because I am in UK. I will not mind them. I will not mind them. I will not mind them because they be mugus. Mugus. Why? The mugu for America say he wan write letter to UK government to ask them why they give me visa. Illiteracy na disease. Kai! Highest disease. This one say table manners. Go sit down. Wetin be table manners? Una wey be Ajebo, na dey train with table manners. When we dey go dey come, you dey eat, dem send you message, dem say make you go keep the food, you come back, you eat am. We be full ghetto boys, ghetto. We dey stand dey eat. No be where you meet food, you go join them. This water gives you instant digestion. Instant. When you press the food, you press am. They dey jealous because I'm always eating. Me, I dey cry. Asoro, I hear you. I can't mention his name. You know how many followers I don get? Since he dey put my picture. You know how many followers? Every day, I dey get followers every day. Minimum 300 followers I dey get every day. Minimum 300. Your picture no go near my wall. I can't even spell his name. Make I no go follow am. Make I dey put my picture. Mugun. Ebia, Ebia. You know how many Nigerians wey be my friends wey be Ebia? Mugu. All the corner dey insult am. Fear no let am curse am back. Say, "I will pick you up this night." Call the bed. This food enter. This food enter. I'll climb up now, go sleep. My money finish. I'll go Nigeria. Oh. Nwere no ga. Hey! Head of fish. Abeg o, wetin be chicken? Where Oh. Oh my God. Oh my God. Martha Jacobs, head of fish. And my children dey do am so. Head of fish, na be the koko. Head of fish, no. This part. Come break am. Aye. Huh? Head of fish. Inside here. Emere. Head of fish. Why you dey throw head of fish? So, the sweetness of the head of fish, eh? Make I chop chicken more, make I see. Chicken dey learn, I wan eat again. If na Ajebo level, na I like this. I like this. Ozuo. You like this? So come like this. So just that. Ozuo. Ozuo. Who send you? Who send you? Who send you? Mugu. I drink my water. This water, eh? Oga. My house no like am. Say the water get gas. Me, I dey too dey use cup o. You know why? When we dey secondary school that time, if you all fill water for fridge like this, you all put am for rubber like this, put am for fridge. All hot afternoon, you all go carry one can like this. You all try to, very sweet. Since that time, I enjoy turning water like this. Very sweet. I play when I small and I still dey play till tomorrow. I go play, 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 play till die. Make una just dey give una self stress. This life you go play. Just dey play, dey enjoy yourself. Live your life. No care wetin other people talk. As far nobody is paying your bills, you're good to go. Live your life. And this one before I sleep. Remain small. Water don finish sef. Ah, man. Shall I say? Ah, wetin happen? E no be this one. See me try. Thank you. Follow this page. Continue to enjoy my updates. Some say, Abba, we no dey get update from you again o. Your update, you dey play, you dey play. 7 years, na I take give una political update. 7 solid years. Wetin I gain? 7 years, na I take follow politicians up and down. Hey, we dey travel. Kafanchan, Lagos, Abuja, go here, Akwa Edo, Edo North, Edo Central. Hey, Okada. 7 years. Wetin I gain? I no dey, if I like, I give una political update. If I no like, I'll just tell you about myself. It's my page, man. You chill, you feel? It's my page. Anything I choose to do with it is my page. Give us update. When I was doing political updates in Nigeria, how many people call me say, "Ah, Abba, you are doing well. Come here, I buy data for you." Even as I dey here, na who dey call me say, "Ah, for all you're doing, take. For all you're doing, take." Influencers, we seek support from our viewers. You no know, from our fans. Na fans dey carry popular people dey go. You no know. Fans, your fans, your real fans want something. Even if you know, to say, "Bros, just come around for this my birthday, for my daughter birthday, for the burial, logistics, I'll sort am out." Na so dem Ayiri and the rest, they invite them Two Face and the rest, all those celebrities. But we Edo, if you, me as I dey, if I go party, people go still expect me to spray them, to dash them money. So anything I do with my page is none of your business. Update, give us update. Anything I choose, trust me, people wey love life, wey love life. You must love yourself before you follow me, 'cause I'm a free thinking person. I no get time. People like the Taofik Ajani, once someone say, "Bro, send me your account," they'll do me something. Those are true fans. You don't need to ask them. People like them in New York. Many of them. So person dey ask me some days ago, say, which size of shoe I dey wear? E dey UK here. E know say I newly come. E know say as a public figure, I need to dey wear steady new clothes. I need to dey wear good shoes. E dey UK here. E say, "Which size of shoe you dey use? Send me your shoe size and your postcode." E dey UK here. The other one, Austin, e dey America. E say e uncle come greet am for America from London. Say which size of shoe I dey use. I tell am say UK 44. In case you wey dey watch me, dey your mind to buy me Christmas shoe or wristwatch or jacket, UK 44 na I dey wear. Person wey dey UK, e ask me say which size of shoe dey wear. Oh, I wish I fit go up now, make I carry the one wey Barrister Victor Bobby for London buy for me. Ellis, nice shoe, white, dey up. All the years wey I take do politics, wey I take serve politicians, wetin I gain? Money wey I no see for eye, dem say I chop am. 50 million, 30 million, 5 million, 10 million, 2 million, 1 million, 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 na dem dey count follow my head. I thank God say dem no go kidnap me, say, "Where the money wey God don give you?" Dem for beat me for inside bush, and my eye for neat, I for no see money give dem. Amudalo Babe. Bad people, they don't like the fact that I am happy with my family here. They want me to do that kind of strong politics wey go make me gather enemies. I'll see this one, insult am. I'll see this one, I'll fight am. I'll see this one, I will reply. Person go talk to governor, they'll call me. Papa Toba say, "Have you seen what so-so person just wrote? You need to respond." Who dey call me again now? So I can't do that shit anymore. This one say dem build you house, mugu. I joined politics 6 or 7 years ago. I built my house 13 years ago. Mugu. That was my second house, one I dey see. I wish I finish the other one I dey do now for open mouth. Mugu. Who build house for me? There's no politician that can raise his hand in Edo and say, "See wetin we do for Albert." Say dem build house. Which house? Mugu. When I come 2016, you no see me for the house. Were people not already living in the house before I came? Dem build house for you. Which house? People wey no fit ask you whether you chop, sleep, dem wan build house for you. I mean, yes, I do government contract one day. You know, dem say, "Ah, this one na contract. This contract is worth 1 million naira. I'm gonna give her back." Say dem give me motor. Motor wey I dey spend put. Motor wey dem no dey repair. Nonsense. Jealous people. They are never happy that you are happy. Amen. Ogbe Presley. I go finish the house. I go finish am. That's why I don dey build. I enter Nigeria, I no fit do anything for the house again. All the name of politics. People go see me for outside, dash me money. And I dey chop the government money now. I was like, "What is all this?" You mean that is the impression people have? That I'm chopping government money. Which government money? When I go put my name anywhere now, "We are probing Abba for so-so contract he did." Or "We are probing Abba, we release so-so millions of naira for him, he should come and account." When I put my name anywhere. I was just a good person trying to support people to succeed. But I don't know say, I beg, I don't want to talk. What a good night.